Khristu sungah kong it thuzu nu le pa le naute, tuni lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu a kahna thu i thei hi. Topa Jesu kap i cih ciangin ah amah in ah Pasian taktak le mihing taktak ahihna thu pen teltakin i thei hi. Leitung mite zong bangzah ta in kiphasak in, bangzah ta in kiliansak mah ta leh zong khat veivei ciangin ah a kah hun, a khasiat hun om veve hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah hih bangin ah amah kap i cih leuleu ciangin leitung mite in ah bang hangin kap hiam cih leh ama i deihna, ama i ngimna, ama i geelnate a tangtun loh ciangin, a deih bang a pian loh ciangin ah a kap tamzaw hi. A zun ah tuni in ah Topa Jesu in bang hangin kap hiam cih leh hehpihhuai a sakna hang le itna a neihna hangin a kap hi in ah, ama adingin a kap hi loin mite adingin a kap ahi hi. Tua mite i cih ciangin ah Jerusalem khuapi pen amah in ah mi tawh a gentehna, Jerusalem khuapi a kisuksiat ding thu a gentehna hi in ah, tua ahih manin Jerusalem khuapi a muh ciangin amah in ah tua khuapi adingin ah a kap hi ci-in ah tuni Lai Siangtho sungah i thei hi. Tua ahih manin ah leitungah a piang ding thu pen Pasian in theikhol, mukhol hi. Jerusalem khuapi i cih pen tua hun laitaka mite in ah a belh mahmah, nasia a sak mahmah, a paktak mahmah khuapi hi. Ei leitung mite in ah en lehang, tu laitakin ah i paktak khuapi kua hiam cih khat ciat khat ciat ki-en lehang zong kibang lo ding hi. A diakdiakin ah ei Zomite bangin thupi i sak mahmah pen i Zomite khuapi dingin ah i Tedim miuh bang hi pah hi. Tua hi in ah tua Tedim miuhpi bang hong kisia ding hi zenzen leh Zomite tampi tak kikhasia mahmah ding ci ni. Tua ahih manin ah hih miuh hong hoih in ah hong etlawmin mihau tamin hoihtakin limtakin hong kizem thei leh zong eite in ah man zaih ding, video zaih dingin ah tampi ah eite in kiphatsakpih in ah i om ding zong ei khat ciat in ah tampi theikhol hi. Tua ahih manin Topa Jesu in tuni in ah hih Jerusalem khuapi a kisuksiat ding lam, a kimkot pan ki-um ci-in ah kan kito in a galte in do ding, suang nangawn thuap nih a cial a om lo ding cih zah dongin ah kisuzan cip ding cih thei ahih manin ah amah in khasia hi. Amah i leitung a hong pai nading pen in ah bang ngimna tawh hong pai hiam cih leh Pasian in kilemna a puak ding, nopsakna pia dingin hong pai ahihna thu zong a mantel mahmah hi. Ahi zongin ah Jerusalem khuapi pen visible ci a kimu thei mittang a tua khuapi a kisusia ding bek tham loin mihingte lungsim, Topa Jesu pumpi mahmah zong kisusia ding cih pen Topa Jesu in theikhol ahih manin ah amah in ah hih mihingte i a lungsim sungah itna a om lohna thu thei ahih manin ah amah in ah khasia in ah a kap ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite khat ciat khat ciat in zong a piang ding thu i theihkholh ciangin ah kikhasia thei ding hi. A hoih lo ding a piang ding thei leng, a hoih ding a pian ding thei leng zong kinuam mahmah ding hi. Ahi zongin ah tua ei i muhkholh, i theihkholh thu khat pen i it i ngaih mi khat in ah na theikhol ken, na tel zo kei leh zong kikhasiatpih mahmah ding hi. Tuni in ah nu le pate in ah a tate lam hoih a lak hangin ah a tate in ah a nu a pa deihsakna tel thei kei leh zong nu le pate khasia mahmah ding hi. Tua mah bangin ah tuni in ah Topa Jesu in ah Jerusalem khuapi ading, tua lai-a mite in ah a mawhna pan a kisik kik lohna, tua khit teh khat le khat a ki-it lohna, a kilem lohna hangin ah a khasia hi. Tua ahih manin tuni eite khat ciat khat ciat in ah Topa Jesu a khasiasak lai ka hi hiam cih phawk ni. A diakdiakin ah tuni tu hun laitakin ah mi tampi takin ah zong i tel theih loh, hih natna satna haksatna hong pian ciangin ah bang hang hiam ci-in ah a hang kikankan in ah kuaman zong tel tuan lo hi. Ahi zongin ah tomin i ngaihsut dingin ah haksatna a thuakte hi ta leh, a thuak lote hi ta lehang, Pasian in ah kei hong it hi, Pasian in ah kei ading a hoih pen hong pia ding hi. Haksatna thuak ta leng, nopsakna thuak ta leng lungnuam takin thuak ngam ning cih ngaihsutna tawh upna i neih kei leh tua pen a tawntungin ah bang hang cih mi kawn kitho in ah dotna kinei in ah lungkimna om ngei lo ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa Jesu in ah Jerusalem khuapi ading a kah mah bangin eite zong hong it in ah eite adingin ah aman na hoih hong pia nuam hi. Tua ahih manin eite in Topa Jesu hong itna i phawk a leh bangbang i thuak zongin Pasian in a theih loh om lo hi. A muh loh hong om lo hi, kei hong it hi cih phawk ding a, tua ama i hong itna, hong hehpihna hangin ah midangte tung zongah itna lak zo ding a, eite i lungnop khit ciang midangte lungnuamsak zo ding. Eite in ah i thuak ngimnate zong lungnuam taka i thuak khit ciangin ah midangte huh zo ding. Tua ahih manin leitungah kilemna om pan ding hi ci khawng hi. Tua ahih manin tuni Topa Jesu in ah leitungah kilemna puak dinga hong pai hi, lungnopna pia dinga hong pai hi cih phawk khit eite in tuni in ah Topa Jesu hong puak kilemna, lungnopna i ngah nang le midangte tungah itna i neih theih nangin hanciam ni. Tua bang i zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi takin lungdam hi.